Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ ыалдьыттыыр Үөһээ Бүлүүтээҕи Хотун Бүлүү телестудия. Үөһээ Бүлүү улууһа Саха сиригэр араас салааларга үгүс элбэх саҥа идеялары, бачыымнары, инновациялары киллэрбит улуус. Маны таһынан биһиги улууспут өбүгэ үгэһин аныгы олоххо сөп түбэһиннэрэн, алмаас таас курдук кырыылаан, чочуйан, күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ кэлбит улуус. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыр, биһиги улууспутун үүннээн-тэһииннээн үлэлэтэ-хамсата олорор аҕа баһылыга Поскачин Владимир Семенович. Дорооболорун, Хака сирин олохтоохторо. Үөһээ Бүлүү улууһа Хака омуга олорор, түөлбэлээн олорор биир улахан улууһа буолар. Былыргы традициялардаах, билигин даҕаны ол традициялары тутуһан инникигэ хайдар кэскиллээх улуус. Биһиги хасыҥҥы күммүтүн бу кэлэр хайдыыбытын Үөһээ Бүлүүгэ кэлэр уулу кытта, гаастааһыны кытта уонна Саха сиригэр уопсайынан кэлэн эрэр мегапроектары кытта сибээстиибит. Итиннэ этиэхпин баҕарабын биһиги улуус бу кэмнэргэ элбэх киһи ааҥнаан кэлэр турар кэмигэр ити мегапроектарын сибээстээн улахан балысхан хайдыы буолар кэмигэр бэйэбит сахабытын умнубакка ону хаалларан ону өссө сайыннаран салгыы хайдар санаалаах олорор улуус. Ол курдук биһиги үөрэхтээһиммитигэр элбэх традициялардаахпыт, элбэх көрүүлэрдээхпит. Республика барыта билэр буолуохтаах Михаил Андреевич Алексеев төрүттээбит физмат школатын. Ол физмат школа тирэҕирэн билигин республиканскай гимназия Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии олорор. Биһиги үрдээн киэн туттабыт билигин бу Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар икки наука доктора, түөрт наука кандидаттара баалларынан биһиги улууспут мунньаҕар биир наука доктора, биир кандидат депутатын талыллан үлэлии сылдьаллар. Ити курдук биһиги бэйэбит хайдыыбытын үөрэҕириини кытта инникигэ хайдыыны кытта сибээстиибит. Тыа сиригэр оскуола, нэһилиэк сайдар киинэ. Оҕолорбут, инники кэскиллэрбит олоххо бэлэмнээх киһи буолан тахсалларыгар олук ууруллар улахан суолталаах сирэ буолар. Ол эрэн оҕону иитии-үөрэтии бастакы оҥкуллара дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Ол иһин даҕаны маны өйдөөн, билигин норуот, дьиэ кэргэн педагогикатыгар улахан болҕомто ууруллар буолла. Бу хайысхаҕа биһиги улууспутугар баар аан дойдуга соҕотох уникальнай музей, Ороһутааҕы этнопедагогика музейа олус улахан суолталаах үлэлэри инньэ 70 сыллартан ыыппыта. Бу үлэлэр түмүктэрэ билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ номнуо көстөр-биллэр буоллулар. Бу научнай-практическай хайысханан үлэлиир музейга оҕолору, төрөппүттэри, учууталлары иитэр-үөрэтэр суолталаах араас тэрээһиннэр буолаллар. Көстөкүүн Спирдинович Чирээйэп төрүттээбит Ороһутааҕы этнопедагогика музейыгар бу күн үс улуустан бастыҥтан бастыҥнар кэлэн, онус региональнай Чирээйэпскэй ааҕыыларга кытыннылар. Ол курдук Бүлүүттэн биэс, Үөһээ Бүлүүттэн биэс, Ньурбаттан үс дакылаат истилиннэ. Бастакы миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан Шестакова Александра Николаевна таҕыста. Иккис миэстэҕэ Тимофеев Николай Николаевич диэн Ньурба улууһуттан представитель уонна үһүс миэстэҕэ Томская Ульяна Симоновна диэн Кырданда Константин Свиридонович Ираева атынан оскуола директора. Биири бэлиэтиибин мин бэйэм бу жюри председатель буоларым быһыытынан биһиги бу уруккаттан норуот педагогикатынан Константин Спиридонович кэлиэҕиттэн оҕолон сылтан дьарыктаммыт улуус буоларбытынан да буолла хайда эрэ биһиги дакылааттарбыт арыйы таһымнара үрдүк оҕустар эбит диэн холобур түмүктүүбүн мин. Күн иккис аҥарыгар ыытыллыбыт төгүрүк остуолга биллиилээх этнопедагог улахан уола Еремей Чиряев Ороһутааҕы музей төрүттэниитигэр улахан оруоллаах чуваш педагога Геннадий Никандрович Волков үбүлүөйүгэр Чебоксар куоракка сырыыларын кэпсээтэ. Маны сэргэ СССР РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Ульяна Тимофеева, музей дириэктэрэ Федора Васильеваны кытта улуустааҕы үөрэх салалтатын көмөтүнэн Константин Спиридонович Чиряев Үөһээ Бүлүүгэ диэн быйыл таһаартарбыт кинигэлэрин билиһиннэрдилэр. Кэлэр көлүөнэ туһаныаҕа. Онто бу кинини бэйэтэ уонна кинини кытта үлэлээбит көлүөнэ, биһиги көлүөнэ үөрэппит оҕолоро дьыл-күн ааһыа дии, суох буолуохпут. Оччоҕо ким хантан матырыйаал булуой диэн санааттан бу өйдөбүнньүк курдук кинигэ суруйан кэбистибит. Күн бүгүҥҥү норуот педагогиката сүнньүнэн дьиэ кэргэҥҥэ сытар диэн эппитэ педагог Константин Чиряев. Бу балысхан сайдыылаах үйэҕэ оҕо иитиитин, дьиэ кэргэн дьоллоох олоҕун оҥкулун 50 сыл анараа өттүгэр өтө көрбүтүн сөҕөҕүн эрэ. Быйыл биллэриллибит Дьиэ кэргэн сыла биһиги толкуйдуубут. Михаил Ефимович Николаев аатын кытары быстыспат сибээстээх диэн. Тоҕо диэтэххэ, өссө 90 сылларга Саха сиригэр дьиэ кэргэн сыла тэриллибиттээх. Ол онно Кэстөкүс Пирдиэнэбис элбэх пууннаах анал сурук суруйан турар. Ол сурукка холобура маннык этиилэр киирбиттэрэ. Дьиэ кэргэн күнүн бэлиэтииргэ, аҕалар күннэрин анаан олохтуурга эҥин диэннэр. Бу балар барыта Саха сиригэр тэриллибиттэрэ, онтон бу кэнники сылларга Михаил Ефимович Москва баран үлэлиэҕиттэн Россияҕа бүтүннүүтүгэр бэлиэтэнэр уонна тэриллэр буоллулар. Итинэн мин этиэхпин баҕарабын, бу норуот педагогикатын үрдүктүк сыаналаан өрө тутуу, силистээн-мутуктаан өйдөөһүн киһи даҕаны, судаарыстыба даҕаны олоҕор көрүүстээх хамсааһыннарга тиэрдэр эбит диэн биһиги итэҕэйдибит уонна ол олохтоно туруоҕа диэн эрэллээхпит. Улуус учууталлара идэлэрин таһымын үрдэтэр курстарга республика, Россия таһымыгар тиийэ кытталлар. Оттон бэйэбитигэр фундаментальнай курстар улуус, регион таһымыгар куруук ыытыллаллар. Михаил Андреевич Алексеев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай гимназия Бүлүү бөлөх улуустарыгар ИПКРО ресурснай киинэ буолбута үһүс сыла. Онон манна конференциялар, араас курстар, семинардар ыытыллаллара оруннаах. Икки наука доктора, үс наука кандидата баар буоларын быһыытынан биһиги ити учууталлары идэлэрин үрдэтэр институкка киниэхэ көмө буолан кинини кытта биһи доҕордоһон онтон маннык үлэлии олоробут. Билиҥҥи үөрдэбилинэн үөрэҕириигэ элбэх уларыйыылар киирдилэр. Ордук инновационнай, информационнай технологияларга болҕомто уурулунна. Мантан сиэттэрэн быйылгы куурустар ыытыллар ньымалара эмиэ уларыйда. Если урут буолла кэлэн бараннар лекция истэн баран баран хаалар буоллахтарына, билигин кинилэр буоллаҕына бээлэрэ, бээлэрин проблемаларын бээлэрэ хайдах решайдыыларын бээлэрэ суруйаллар. Эссе диэн форманнан үлэлээтибит. Улуус үгүс оскуолалартан барыта 105 учуутал кэлэн үс бөлөххө хайдан билиилэрин таһымын үрдэтэллэр. Былаан быһыытынан 144 чаас үөрэниэхтээхтэр. Галина Алексеевна Чукрова Дүллүкү орто оскуолатыгар үлэлээбитэ 25 сыла буолла. Билигин кини музей сэбиэдиссэйинэн, маны тэҥэ алын сүһүөххэ үөрэх чааһыгар дириэктэри солбуйааччынан үлэлиир. Бу билигин олох тэтимнээхтик хайдарын быһыытынан бары компьютеры баһылыахтаахпыт, сааһыттан тутулуга суох. Ол иһин билигин бу холобур компьютернай кылааска компьютеры баһылыырга, хайдах слайданы оҥорорго, сайтка киирэргэ үөрэнэ олоробут. Билиҥҥи сайдыылаах үйэ үөрэнээччитэ аан дойдуну анаарара, эрдэттэн интириэһиргиирэ, ааҕара, билэрэ, үөрэтэрэ баар суол. Улууспутугар, Үөһээ Бүлүүгэ оҕолору илиҥҥи норуот тылларыгар үөрэтэллэр. Ол курдук республиканскай гимназияҕа Чыҥыс хаан тылын, монгол тылын, Юрий Николаевич Прокопьев аатынан үһүс нүөмэрдээх оскуолаҕа улуу кытай тылыгар үөрэтэллэр, такайаллар. Юрий Николаевич Прокопьев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи сүрүн оскуолаҕа кытай тылын дьаныһан үөрэппиттэрэ үһүс сылыгар барда. Маныаха эбии бэйэлэрин кыыстара Лариса Платонова Благовещенскайдааҕы государственнай педагогическай университеты бүтэрэн, манна сиһилээхтик үлэлии сылдьар. 我是汉语老师，我们今天都快乐，因为我们第一次在一起过春节。Үтүө күнүнэн биһиги бүгүн Ньурбалар, Бүлүүлэр, Үөһээ Бүлүүлэр Кытай Хаҥа дьылын балетары көрүстүбүт. Маны сэргэ үөрэнээччилэргэ билиҥҥи үйэҕэ интэриэстэрин тардар сыалтан олоххо эрдэттэн бэлэмнээх, сайдыылаах, атын омуктардыын тэҥҥэ быһаарсар сыалтан научнай-практическай конференция ыыттылар. Ыаллыы Ньурба улууһуттан кэлэн эмиэ кытыннылар. Оҕолорбут буоллаҕына ол чэрчитинэн үчүгэйдик атын хаҥара сатыыллар, ыллыыллар, суруйаллар. Так, он таһынан үһүс класс кэнниттэн обязательно төрөппүттэрин взностарын суотугар Китайга баран образовательный турга үөрэнэн кэлэллэр. Саҥа дьылы хайдах көрсөллөрүгэр абыычайдарын, үгэстэрин үөрэтэн, аатырбыт Кытай куукунатын амтаннаах аһылыгын бүлүүдэлэрин кытта билистилэр. Кытай тылын үһүс сылын үөрэппит 11 кылаас үөрэнээччитэ Таня Васильева тылы үөрэтэрин олус сөбүлүүр. Нихао, вадзау, Таня. Мин кытай тылын уже үһүс сылын үөрэтэбин. Интэриэһинэй. Иероглифтара маҥнай ыарахан курдуктар этилэр. Онтон кэлин хуруйарга, ааҕарга да чэпчэки буолбуттар. Былырыын Россия президенин гранын ылбыт оскуола бу курдук үөрэнээччилэрин улуу Кытай тылыгар, култууратыгар, муудараһыгар сыһыарар. Улуус үөрэҕириитигэр спорка улахан болҕомто ууруллар. Онон оҕолорбут спорка ситиһиилэрэ Россия таһымыгар тиийэ баар. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай школата тэриллэн үлэлээбитэ 20 сыл буолла. Бу тухары республика, Россия үрдүнэн аатырбыт элбэх спортсмен иитиллэн таҕыста. Биһиги улууска араас таһымнаах спортивнай тэрээһиннэр сыллата ыытыллаллар. Ол курдук соторутааҕыта оҕолор төрдүс республикатааҕы Эрэл физкультурнай норматив комплексын телевизионнай фестивалын иккис этаба буолан ааспыта. Фестиваль бастакы этабын улуустааҕы күрэхтэһии кэнниттэн Бүлүү бөлөх улуустарын спортсмен оҕолоро Үөһээ Бүлүүгэ мустан күрэхтэспиттэрэ. Урукку сылларга бу нормативтар ГТО нормативтара диэн ааттаналлара уонна үөрэнээччи барыта туттарар этэ. Маны солбуйан билигин спортсмен оҕолор эрэл нормативтарын толороллор. Быйылгы зональнай күрэхтэһиигэ ахсыс онус кылаастар кыргыттара, уолаттара хамаандаҕа биэстии буолан спорт уон көрүҥэр кииристилэр. Физкультура уруогар эмиэ эрэл туохтара бааллар, нормативтара. Онно хас кылаас аайы бары бараллар. Онно үчүгэйдик көрдөрөн онно кыттыыппын. Былырыыҥҥыбыттааҕар мөлтөх дии саныыбын. Эсэччилэрим буола өссө үчүгэй буолуо этэ дии санаабытым. Гынан баран, ол да гынан баран иһин үчүгэй дии саныыбын. Күрэхтэһии олус киирсиилээхтик уонна тыҥааһыннаахтык ааста. Кэлии хамаандалар бары бэлэмнэнэн, эрчиллэн кэлбиттэр. Ордук кыахтаахтарынан Ньурба, Бүлүү хамаандалара биллэн, инники күөҥҥэ таҕыстылар. Бастакы күн түмүгүнэн түмүгүнэн ахсыс класстарга даан тенна тохсус онус класстарга уолаттар кыргыттара биһиги командабыт Өҥөлдьө оскуолатын ол кыргыттара тиэннэ Малдьаҕар оскуолатын уолаттара онус кылааска тиэннэ Маар оскуолатын ахсыс кылааһын уолаттарын кыргыттара бүгүнү пока инники иһэллэр. Эрэл нормативтары туттарыыга биллэн турар спордунан утумнаахтык дьарыктанар оҕолор киирсэллэр. Күрэхтэһии кэмигэр спортивнай азарт, кыайыыга дьулуур, үчүгэй түмүктэри көрдөрөргө кыһаллыы бу барыта баар. Кыайбыттар бэс ыйыгар буолуохтаах финальнай күрэхтэһиилэргэ Чекускай куоракка барыахтара. Дьэ, ити курдук Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕириитэ аныгы олох тэтимигэр сөп түбэһиннэрэн, олох хаамыытын кытта тэҥҥэ хардыылаан, саҥа инновационнай технологиялары баһылаан, республика Россия үрдүнэн үлэлиир проектарга киирсэн ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олорор. Үөрэх тэрилтэтин сыала-соруга оҕоҕо хаачыстыбалаах билиини биэрии. Уонна кини билиҥҥи бу ырыынак үйэтигэр бэлэм киһини, хаһаайын киһини иитэн-үөрэтэн таһаарыы. Ол өттүгэр онно бэлэмнээх учууталлар наадалар, онно сөптөөх баазалаах оскуолалар наадалар. Биһи сыллата оскуолаларбыт ити эксперимеҥҥэ үлэлээн, инновацияҕа киирэн, саҥаны киллэриигэ киирэн үлэлээн иһэллэрэ оттон үөрдэр. Ол аата биһи улууспут инники сайдыытыгар кэскиллээҕин көрдөрөр. Оҕолорбут түмүктэрэ, учууталларбыт ситиһиилэрэ, үөрэх тэрилтэ ситиһиилэриттэн биһитини үөрдэр уонна улуус ыччата инникитин даҕаны биһи үөрэхпит тэрилтэлэригэр сөптөөх үөрэҕи, билиини, иитиини ылан тахсыа диэн оттон биһи эрэнэбит. Бу курдук ыччаты иитэргэ эгэлгэ педагогическай ньымалар, үөрүйэхтэр элбэхтэр. Ити эрээри сахалар биһиги биир уратыбытынан, биһиги өбүгэлэрбит оҕону көрсүө сэмэй, кырдьыксыт, барытыгар сатабыллаах, хоһуун үлэһит, айылҕаҕа чугас дьону-сэргэни ытыктыыр, ыалдьытымсах киһини иитэргэ кыһаналлара. Маныаха кинини кыра эрдэхтэн удьуор тыыныгар иитии, сатабылыгар такайыы, кэрэ эйгэҕэ сыһыарыы аны да, билигин да тыа сиригэр олоххо бэлэмнээх, хайа да ыарахаттартан толлубат, дойдутун кэскилин саныыр, туһаны аҕалар киһи хара буолуута ханнык төрөппүтү үөрдүө, сүүмүрдэтиэ суоҕай? Мэйик сирэ ордук республикаҕа быйыл 100 сааһын туолар хапсаҕайга абсолютнай чемпион аатырбыт Василий Иннокентьевич Степановынан, Бучугураһынан уонна уоттаах чыычаахтар сэһэни суруйбут талааннаах суруйааччы Василий Титовунан биллэр. Былыр-былыргаттан кус быһыйдарынан, бөҕө бөтөстөрүнэн биллэр ырыһыттарынан, тимир уустарынан аатырар Үөһээ Бүлүүбүт Мэйигэ бу удьуорун утумун билиҥҥи олоххо төһө дьүөрэлии тутан, таба тайанан кэллэ. Сып-сырдык санаалаах кырачаан дьон чуопчааран, үөрэн-көтөн чаҕааран кэлэр Күнчээн оҕо саада өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин көмөтүнэн оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору сахалыы удьуор тыыныгар уһуйуу диэн программаны тутуһан үлэлээбитэ иккис сыла. Манна үгэс курдук Күнчээнэ Куо, Оокко бөҕө, сайыны көрсүү, остуоруйаҕа ыалдьыттааһын курдук тэрээһиннэр ыытыллан төрөппүттэр биһирэбиллэрин ылаллар. Маны сэргэ өбүгэлэрбит үтүө үгэстэригэр үөрэтэр олоҥхо, сатабыл, кылыһах, Саха сирин айылҕата, тойук, оһуор диэн тус-туспа хостордоох куруһуоктардаахтар. Нэдиэлэ ортотугар кыргыттар сибэкки ойуулаах мааны былааччыларын, онтон ултар ыстааннарын чараас шортиктан мустан, бары бииргэ сахалыы таҥастарын кэтэн, бэйэлэрэ да билбэттэринэн дьулуруйар Ньургун Боотурга кэрэ дьүһүннээх Туйаарыма Куоҕа кубулуйа охсоллор. Бу эрэ күн сахалыы астары, үөрэ миинин, лэппиэскэни, күөрчэҕи астына аһыыллар. Музыка кэрэ абыгар уйдаран туос таба ырыаны сөбүлээн ыллыыллар. Оҕону көрөрдөөҕүттэн фольклорга үөрэтии буолан холобура бу биһиги тыа иһигэр олорбут быһыытынан туох дьэ. Дьэ оҕо иһин биир чугас бу сахалыы туохха сөп. Ол чугас гынан баран бу биһиги аҥардастыы иитээччилэр бэйэбит билбэппититтэн эбитэ буолуо. Онтуйбутун бэйэбит да билэ сатааммыт уонна оҕолорбут бу улааттахтарына бу туохха бу оҕолор кэлин улаатан туох да үлэһит буолбуттарын иһин ханна да тиийбиттэринин омук быһыытынан били ураты сирэйдээх, өйдөөх-санаалаах уонна тутуһа сиэрдээх майгылаах буолалларыгар буолалларыгар биһи баҕарабыт. Ол ону ситиһэ сатыыбыт уонна биһиги холобура бүтүн коллективынан турунарга ол онно били сорунарбыт диэн туох оҕо дууһатыгар сахалыы куту-сүрү тиэрдэр суолу тобуламмыт онтуйбутун тириэрдиэхтээхпит диэн. Онтон хоһоону үөрэтэ биэрдэхтэринэ кылгаһы биэрдилэр диэн мыынар биэс саастаах Борис Бускаров диэн оҕо баар. Ол иһин иитээччитэ түөрт лиистээх Эрчимэн Бэргэн олоҥхону үөрэтэ биэрбитин ийэтинээн киэһэтин аахтан лаппа билигин билэр буолбут. Улай киинигэр улаха дьиэлэнэн эриэн төөнөҥөннөр диэн эбидиэддьик хотун эмээхсин диэн или ыал буолан ыал ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар эбит. Кэмниэ кэнэҕэс Хомнуо хойут эриэн төөнөҥөннөр диэн эбидиэддьик хотун эмээхсин диэн илин астара элэмэстиэрин саҕана көхсүнэн охсуллар көмүс долгун көҕүллээх олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо, олуоларай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскүлэнник үүммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн биир сарсыарда Оронуттан ойон туран, кырдал хонуу кылыйа оонньуур, сурбадалайга сөтөөлүү оонньуур. Борис хос эһээтэ Өлөксөй Бускаарап оһуохайдьыт бастыҥа эбит. Онон үтүө утум утумнанарын сирэйэн, сэмээр кыра киһини улаханнык эппэккэ, күүтүөххэ сөп. Алаас оҕото хайысханы тутуһар Мэйик сүрүн оскуолатыгар кыра кылаастан улаатыаҕар дылы хас биирдии үөрэнээччи туспа дьарыктаах, тутуһар хайысхалаах буоларын ситиһэр сыалтан инники олоҕор олук уураллар. Ол курдук баҕалаахтары өҥү таба туттан уруһуйдуурга, чеканкаҕа үөрэтэллэр. Иккис кылаас уолаттара Арианнаах Вова учууталларын Валентин Михайлович Попов этэрин сыыска-буорга түһэрбэккэ сып-сап туттан оҥорон иһэллэр. Онтон төрөппүт Людмила Николаевна кыргыттары кумааҕыннан кырыйыыга, уолаттары олоххо-дьаһахха олус туһалаах атах таҥаһын улларарга үөрэтэр. Мантан да атын ис хоһоонноох өйү-санааны сайыннарар эти-хааны эрчийэр куруһуоктар ситимнэһэн бэйэ-бэйэлэрин солбуйсаллар. Сорохтор кылыһах ырыа киинигэр вальный үҥкүүгэ сөбүлээн кэлэллэр. Манна ырыа киинин дириэктэрэ Джемма Никентьевна оҕо айар дууһатыгар сүрэҕэ чугас буолан үөрэ-көтө көрсөр. Ким баҕалааҕы манна ыҥыраммыт бэйэлэрэ кэлэннэр манна биһиэхэ күлүүс кэлэннэр иистэниэхтэрин сөп. Биһиэхэ былаага дьэ быйыл ансамбльбыт 25 сылыгар анаан мероприятие тэрийбиппит. Онно улуус аатыттан биһиэхэ үчүгэй баайы компьютернай программалаах иистэнэр массыына биэрбиттэрэ. Ол иннигэр биһи бэйэбит дьиэбититтэн аҕаламмыт иистэнэр этибит. Дьэ туох баар бу таҥаспыт, оҕолорбут ансамбль таҥаһа буоллун, бу дьахталларбыт ансамблын таҥаһа буоллун барытын бэйэбит тигэбит. Оҕону үлэннэн иитиэххэ, ордук билиҥҥи ыччаты диэн тумулук санаалаахтар бигэ туруктаах бэйэлэрин кэмнэригэр илиилэрин ньыппарынан туран үлэ үтүмэнин, ыараханын үлэлээбит нэһилиэк ытыктанар кырдьаҕас ыала Кристина Баһылай Дьарааһынаптар. Күҥҥэ көрдөрбүт аҕыс оҕолорун барыларын үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэппиттэрэ. Урукку оҕо диэн хайын каникулугар оттон бэйэҥ кытта тэҥҥэ сылдьан оттоһор кыыс оҕо буоллаҕына ийэтин кытта сылдьан ынах ыаһан оннук үлэ оннук күллэн иитиллэн онтон ити ол аҕа оҕо бары уон кылааһы бүтэрбиттэрэ уон кылааһы бүтэрэн баран ол аҕына то үлэ итилитигэр тиийбэт инньэ гынан оскуоланы бүтэрбит оҕо хотонунан ааһан үөрэнэр буола үөрэнэр балаһыанньата баар этэ. Онон ити кыргыттар бары пиэрмэҕэ дайааккалаабыттара. Да уолаттар буоллаҕына манна араас үлэҕэ от-мас тиэйиитигэр, сүөһү көрүүтүгэр оннук идэннэр бэйэлэрэ уһуллан тахсыбыттара. Сибилигин буоллаҕына туох Оҕо үлэттэн вообще тэйэн эрэр диэммин толкуйдуубун оскуола оҕолорун иҥин урукку курдук ханна даҕаны трудовой лааҕыр иҥин диэн аһыллыбат уонна улаханнык тиритэ-хорута ити окко иҥин баран тоҕо биир эмэ оҕо дьонноро көмөлөһөллөр быһыылаах. Онон үлэттэн тэйэн эрэллэр диэммин толкуйдуубун. Оҕолорто үлэ иитэр куһааннаах оҕолор төрдүстэн үлэлээн бартай оҕолооҕоругар. Ээ билиҥҥи оҕолор төрдүс оҕолор үлэлииллэр да олороллор дии уулуссаны тэбэ хаах тэбэ сылдьаллар. Үлэ иитэр буоллаҕа. Ээ оҕо оҕо үлэлээбитинэ туох буолуо доруобай оҕо. Дьэ биһиги да ол үйэбитигэр үлэлээн бу кэбидэнэ олоробут. Ол биһиги хаҥаласа туох аспыт таҥаспыт кэлиэ, киэһэ тугу аһаатарбыт диэн киилэ эппээрдэ үүтүн күннээх ылыкпыт ол. Уус буоларбар миигин таайым Баһылай үөрэппитэ. Кыра сылдьан үлэтиттэн аҕалар тимирдэринэн оонньуур этим. Уһаналларын сэргээн көрөрүм, диир аатырбыт көмүс ууһун Уус Уйбаан сиэнэ Иван Алексеев. Түүкээн үрэх уҥа биэрэгиттэн тимир урудаатын ылан хойукка диэри тимиринэн чалакаат хабырыыс уустар, онтон көмүскэ Уйбаан эһээтэ Уус Уйбаан уһаналлара. Тоҕуһуону сылларга совхозтар ыһыллар кэмнэригэр механик Уйбаан Алексеев совхоз массыыналарын аппаратуратын бэйэтигэр тутан хаалбыта. Онон туспа мастарыскайга массыына топливнай араас маркалаах аппаратуратын регулировкалыыр, оҥорон таҥан биэрэр. Ол курдук үс буоланнар чааһынай мастарыскайга массыына, трактор электрооборудованиетын өрөмүөннүүллэр, наладкалыыллар, Тракторга водила комплект оҥороллор. Манна Сунтаартан, Ньурбаттан, Бүлүүттэн суоппардар тиийэ кэлэн сапчаастарын, аппарааттарын оҥортороллор. Үрүннэн араас заказ барыта киирэр сварочнай да баар буолар, кузнечнай да баар буолар. Например, ото водила да оҥоруохпутун сөп. Уонна ол туохпутун оһохто оҥоруохпутун сөп илиинэн. Хаас туохтаатахпытына дэриэбинэлэринэн баран систиэмэ оҥорооччубут ыалларга. Онно манна дэриэбинэ иһигэр сезон от сезона буоллаҕына, күһүҥҥү сезон буоллаҕына маннантан дьон тоҕуоруһар сирэ. Сэдэх идэҕэ эбии дьулуур уонна дьонун-сэргэн кэскилин санааһын баара киһини үрдүккэ кынаттыыр. Онон мэйиктэр удьуор утумун, сатабылын өрө тутан иитии сүрүнүн тобулбуттар. Дьэ, бу курдук мэйиктэн өбүгэлэрин ааттатар дьон тахса туруо буоллаҕа. Дьэ бу курдук ыччаты удьуор тыынынан иитэн олорор, үлэлиир тыа дьонун духовнай культурата. Төрүт былыргыттан тирэҕирэн, силистэнэн, мутуктанан инникитин өссө сайдар кэскиллээх. Үөһээ Бүлүү улууһа Саха сирин улуустарыттан саха норуотун төрүт культуратын, олорон кэлбит олоҕун-дьаһаҕын, культуратын, духовнай баайын-дуолун илдьэ сылдьар улуустарынан буолар диэн мин сыаналыыбын. Уонна оттон биһиги культура үлэһиттэрэ сүрүн сыалбыт бу илдьэ кэлбит баайбытын-дуолбутун тутан, сайыннаран хаалларар сыал-соругу биһиги сүрүн сыалынан суругунан ааҕабыт. Ол быһыытынан бу бүгүн төрүт культура үйэтитэр ситим фондатын дьиэтигэр кэлэн олоробут. Бу фондаҕа Михаил Тихонович Мойтохонов курдук Саха Республикатын культуратын туйгуна үтүө киһилээх буоламмыт бу манна түрдээх элбэх баайы-дуолу мунньан хаалларбыта. Бу баайы-дуолу биһиги билигин олох балысханнык сайдан иһэр. Ол быһыытынан ол кэмнээҕи уһуллубут кассеталар эргэрэллэр, ол кэмнээҕи уһуруллубут илииннэ уһуруллубут суруктар эргэрэллэр. Барытын ирдэбилгэ эппиэттиир гынаммыт биһиги сайыннарар сыалы-соругу туруораммыт билигин үлэ-хамнас тэриллэр. Ол быһыытынан билигин цифровой носителлэргэ бу баайы-дуолу биһиги көһөрөммүт. Билигин буоллаҕына оттон баҕар ханыаххыт итиннэ хос иһигэр мунньа сатаҕыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ таххыбат диэн. Ол гынан баран ити баай-дуол, ити сыаннас бэйэтин бириэмэтин, миэстэтин, кэмин билиэҕэ диэммин сыаналыыбын. Ол быһыытынан билигин бэлэмнэнии үлэлэрэ бу дьиэ иһигэр ыытыллаллар. Ол онтон бу норуот үйэлэргэ сүппэт баайа-дуола муудараһа буолуоҕа диэммит биһиги бигэ эрэллээхпит. Бу биһиги фондабытыгар туох баарый диир буоллахха, Бүлүү бөлөх оһуохайдьыттарын, Бүлүү бөлөх олоҥхоһуттарын, ырыатын-тойугун, культура эйгэтин иһинэн ыытыллыбыт үрдээх элбэх фестиваллар, сценарийдар, уонна оттон культураны кытары сибээстээх тэрээһиннэр бука барыта бу дьиэҕэ баайга дуол бу мунньуллан хранис буолан тураллар уонна оттон кинилэр эппитим курдук бэйэлэрин сыалларынан соруктарынан үлэлиир кэмнэрэ тиийэн тиксэн кэлиэҕэ диэн биһиги эрэллээхпит. Культура сайдыыта ордук тыа сиригэр көстөр. Талааннаах эдэр дьоннор Айта Толя Васильевтар улуус кииниттэн төрүт дойдуларыгар Кэнтиккэ көһөн тахсан тыа дьонун уйулҕанын таба тайанан оҕолору кэрэ эйгэҕэ уһуйаллар. Кэнтик кэрик сирэ уруккаттан да талааннаах дьонунан тутайбатаҕа. Быйыл улуус кииниттэн Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгиттэн Айталина, Анатолий Васильевтар бү күһүҥҥүттэн үлэлиирдии оҥостон тахсыахтарыттан ыла олохтоохторго баар төрүт талааннара эмиэ кыым төлөнүнэн умайарыныы күөдьүйэн тахсан эрэр. Ыал ийэтэ Айта дьин сахалыы тыыннаах киһи. Кини улууска, республикаҕа Сахаайта диэн аатынан биллэр оһуохайдьыт бастыҥа, тойуксут үтүөтэ, алгысчыт мааныта. Кылыһах оҕо фольклорнай ансамблын тэрийбитэ. Онтон ыал аҕата Анатолий Васильевич кулуупка дириэктэринэн ананан үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу нэһилиэккэ талааннаах оҕолор, талааннаах дьоннор баалларыттан мин үөрэ саныыбын. Онон дьэ үлэлииргэ да үчүгэй, дьон интириэһинэй, дьон бээлэрэ манна кэлэннэр биһитини кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Эһиил Кэнтик кулууба үбүлүөйдээх 60 сылын бэлиэтиэхтээх. Онно билиҥҥэттэн тэринэн, ох курдук оҥосто сылдьаллар. Айталина Михайловна оҕолору саха фольклоругар, ырыаҕа, тойукка уһуйар. Онтон онус сылын ырыаннан дьарыктанар Сиибиктэ вокальнай ансаамбыл репертуардарыгар олохтоох автордар айымньыларын туруораллар. Маны сэргэ кулуупка быйыл драматическай коллектив уонна эдэр уолаттарга реп түмсүү тэриллибит. Үйэттэн үйэҕэ үс сахаҕа уостан уоска бэриллибит, алаастан алааска дьиэрэйбит сахам барахсан ыллыыр туойар дьоҕура кэнтиктэргэ аһыллан өссө да уһун тыыннаныа турдаҕа. Оттон биһиги олоҥхо ЮНЕСКО-нан биһирэннэригэр Бу аан дойду таһымыгар таххарыгар Үөһээ Бүлүү улууһа эмиэ кылааттаах тиэмэммин толкуйдуубун. Ол быһыытынан биһиги үөһэттэн бу биһиринэрин кэтэһэн олорбокко биһи олоҥхолоох этибит норуот муудараһа, фольклор, кылаан чыпчаала олоҥхо диэммит санааттан Үөһээ Бүлүүтээҕи народнай театрбытын Олоҥхо театра диэммит аатын уларытан Олоҥхо театра диэн ааттаабыппыт уонна оттон олоҥхону туруорууну төһө да уустугун үрдүнэн бу сыанаҕа туруорар режиссура өттүнэн ыарахаттардааҕын үрдүнэн биһиги итини 1999 сылтан саҕалаан олоҥхону туруорууну саҕалыыбыт. Ол курдук аан маҥнай Кирилл Никифоров, Никонович Никифоров хабыр киссиилээх Хабытты Бэргэн олоҥхотун Таатта улууһугар тиийэн туруоран бу биһиги театрбыт көрдөрбүтэ. Ол кэнниттэн айдааннаах айаннаах Алабур-Аяттаах Мохсоҕолой Боотур олоҥхо спектакль эмиэ Дьокуускай куоракка бу народнай театр бэйэтин званиетын көмүскүүрүгэр эмиэ туруоруллубута. Онон итиннэ тиһигин быспакка үлэ ыытыллар диэн саныыбын. Олоҥхо саха тылын барҕа баайа. Олоҥхо тыла, саҥарар саҥа кылаан чыпчаала. Бу аан дойду шедевринэн ааҕыллыбыт саха фольклорун биир сүрүн жанрын оскуола оҕолоро эмиэ сэҥээрэллэрэ, билиэхтэрин, баһылыахтарын баҕараллар. Ол туоһутунан Үөһээ Бүлүү улууһун биир улахан нэһилиэгэр Дүллүкүгэ Олоҥхо күнүгэр сүүстэн тахса үөрэнээччи мустубута буолар. Аман өс күрэҕэ саха тылын олоҥхо тиэмэтигэр барда. Оҕолор дакылааттарыгар олоҥхону араас өттүттэн ырыттылар. Ол курдук олоҥхо персонажтарын аныгы үйэ дьонун кытта тэҥнээн көрдүлэр. Олоҥхоҕо оҕо иитиитин, дьиэ кэргэн иһигэр сыһыаны арыйдылар. Мин бэйэм оһуохайдьыппын. Ол иһин бу сахалыы төрөөбүт тылбытын өрө тутабын, тутабыт. Өссө даҕаны маннык төрөөбүт тылбыт маннык үөһээ чыпчаалга таххарыар баҕарыам этэ. Олоҥхо күнэ улууска аан бастакытын буолла. Бу иннинэ күрэх бастакы түһүмэхтэрэ оскуолаларга ыытыллыбыттара. Онтон түмүктүүр күҥҥэ Учууталлыын оҕолуун саха таҥаһын кэтэн, саха аһын-үөлүн, араас оҥоһуктары быыстапкаҕа туруорбуттара, бу барыта тэрээһиҥҥэ сахалыы тыыны биэрдэ. Быйылгы тааҕыламмыт олоҥхо тематыгар, сюжетыгар үлэлиир буолан эрэбит. Тоҕо диэтэххэ бу эмиэ дириҥ ис хоһоонноох, элбэх бүппэт геройдардаах уонна үлэлиир табыгастаах биир көрүҥ эбит диэн биһиги сыаналаатыбыт. Олоҥхоҕо биһиги улууспутугар улахан болҕомто урут ууруллубат этэ диэххэ сөп. Ол эрэн оҕолорбут төрөөбүт төрүт тылларын билиэхтэрин баҕараллар, олоҥхону толорор билэр баҕалаахтар. Онон инникитин даҕаны маннык тэрээһиннэри ыытар буолуохпут дэһэн тарҕастылар улууспут саха тылын учууталлара. Оннуттан билигин этиэххэ наада олох хайдыытын быһыытынан программанан, проектарынан үлэ үрдээҕин элбээн, тэнийэн, кэҥээн иһэр. Ол быһыытынан оттон биһиги улуус Бүлүү бөлөх улууһугар бастакы миэстэҕэ ыытыбыт бу программанан, проектарынан эбии үтастан үбү киллэриигэ диэн. Бу манна буоллаҕына оттон хайысхалаах үлэни бу культура министерствотын иһинэн создание условий для духовно нравственного развития граждан села диэн программа үлэлиир. Бу программа иһинэн биһиги проектарга кыттаммыт үрдээх элбэх 2 мөлүйүөнтэн тахха сууманы быйыл хаччыннан даҕаны уонна материалынан даҕаны ыламмыт үлэбитигэр хамнаспытыгар туһанан олоробут. Саха норуота төрүт культуратын тутан кэлбитэ. Бу буолар культура сайдыыта, кини ситиһиитэ. Ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, бу курдук бэрт кылгастык чаас аҥаарын иһигэр эһигини Үөһээ Бүлүүнү кытары билиһиннэрдибит. Бу көстүбүт сюжеттэр эһигини сэҥээрдибит, эһиги интэриэскитин тардыбыт буоллахтарына, Үөһээ Бүлүү улууһугар кэлэн чугастык билсиһэн, ыалдьыттаан, санаа, опыт атастаһаргытыгар ыҥыран туран, чэгиэн, чэбдик буолууну баҕарабын.